Йошкар улашты коки жапышты кумлыкут километр кужыт корны мачалат. Кугу олмыктымы пашари дулан латкут уремыштыжы каяш тюнгалэш. Нунын коклашты Ленин проспект Первомайский машиностроитель влак урем. Кок тыжымат индежымшы иишты тусы корным нормативлан келшымыштат. Лачынына уремлашты Мариэла шыдеяш лимге чыжлан пилыклалшы акцияда мероприятия влак эртат. Палэмдыма адреси президент Владимир Путин майса укашы почеш лишыл кут иишты регионышты корнын витле процентшым шоты кондоман. Мариэлыште ик тюжымат пеленара километр корным олмыкташ кӱлеш. Тышка район кокласы трасса гына огыл пурат, тыгак изи яла деке наҥгайыше корнымат ачалыман. Корно дене кылдалтше йодышо Мариэл Виктерым погынымашыштыже каҥашеныт. Нацпроектын планжым кузе тудым илышшыңдарыман чыла шотышко налыныт. Шушаш ийын корным олмыктымо пашалан ятыр шийвундым ойырат. Федерал бюджет гыч полыш лиеш. Каласыма лӱдыкшдымӧ да качествован корно национальный проектым шуктымашта Мариэл план деч вара шогеш код, чыла жапыште шукталтеш. Йошкар-Олаште восточный микрорайон, что уйо часадам чонга туда, крепыш ю часад воктене верланаш тюнгалеш. Паша кок тюжем латиндешым шииштым учашлалчаш. Казат объект, что подвал пилуемым ыштат, да кермыч пырдыжым оптат. Чонгымо паша график почеш шукталдеш. Кажне гечын туште витле нара паша еҥ тырша. Йӱштӧ игече нигӧм огеш шогалды. План почеш мартыште зданийым леведшаш улыт, а варажым кӧргыштӧ отделка паша тюнгалеш. Тыге кок тюжем латиндешымше ийыште у тунемы и тӱҥалдыште йочасат кумшӱдӧ коло икшывым вашлияш ямде лийшаш. Кок тюжем латкандашымше ий мыланна моткоч лектышан лийын. Йошкар-Олаште кок йочасадым почмо, Кремлёвский уремыште да Ураев бульварыште. Тачысе кече нуно уло вий дене пашам ыштат. Теве тиде объектыш ме инспекционный манме тергымаш дене толынна. Зданий моткоч кугу лиеш. Чоҥымо пашалан шийвундын кугу ужашыжым федерал бюджет гыч ойырымо. Чоҥымо зданий тӱжвал тӱсшӧ дене жар птица лиман йочаса гаяк кояш тюнгалеш. Тудыже индешымше микрорайонышты икмыняр ий ончыч почылдын. Йочасадым тыгак кӱчык жапыште чоҥеныт да шотышко конденыт. Латкок-латкум группылан кум этаж. Модыш да малыме пӧлем кумда улыт. Тыгак тушто музыкальный да спортивный зал-влак, столовый, прачечный, чылажымат тачысе илышлан келыштарыме. Жар птица йочасадым проектше пеш юнан лийын, сандене тудым федерал проект базыш пуртеныт. Вес регионысе специалист-влакат та шонымаш дене келшеныт, та тыгай объект-шамычым шке кундемышто чоҥаш кумылаҥыныт. Лишыл жапыште интеграл микрорайонышто тыгаяк йочасадым чоҥашлан аукцион лиеш. Тудо латкандашымше номеран школ воктене верланаш тӱҥалеш. Тыгак Карл Либкнехт уремыште нылле индешымше йочасад пелен пристройым чоҥашлан аукцион эртаралтын. Ӱшанен кодына, умбакыжат тыгай направлениян проект-влак вияҥаш тӱҥалыт, да кундемыштына йочасадын чотышт кугемеш. Йошкар-Оласе туныктыш Виктемыште палемдат, тений кум яш икшыве-влак чылан йочасадыш логалын огытыл. Рӱдолаштына Ладвич тӱжем утла икшыве садикыш коштеш. Ретыште индеш тӱжем наре еҥ шога, нунын коклаште ик ияш марте икшыве-влакат улыт. Российыште ешарты шинчымашым пуымо системалан шӱдӧ ий. Тудо йочан ушакылжым, кӧргӧ чон поянлыкшым, физический да профессионал качествыжым вияҥдаш ышталтын. Йошкар-Олаште тиде датылан пӧлеклалтше Россий кӱкшытан форумыш чумыргеныт. Ешарты шинчымаш – тудын таче вияҥме корныжо. Тушто социальный могырым шуарымаш, тоштер педагогике, техник усталык шотышто каҥашымаш эртен. Мариэлыште кызыт ешарты шинчымашым пуышо шӱдӧ латвич организаций уло. Тушко 5% йоча коштеш. Нуно кудыт гыч латшым ияш марте улыт. Специалист-влакын палемдымышт почеш тӱҥ шотышто кызыт ешартыш шинчымашым тӱвыра да сымыктыш направлений почеш налыт. Тичымаш ончымаште Российыште тунемше-влак коклаште ешартыш шинчымаш йодмашан. Тушко утларакше тӱҥалтыш да кыдалаш класслаште тунемше-влак коштыт. Палемдыман тиде система Мариэлын районлаштыжат вияҥеш. Сетевое взаимодействие в условиях села между разными учреждениями. Мы договором заключали на каждой школе района, что вара мы качали на бизнесом, куда мы нам материально поддерживали, и республика, министерство, институт образования. Мы мало напишут полшин шогат, или у Семен Паша Шташ полшат. Ну и республиканские государственные учреждения дополнительного образования. Так мы договором заключали на центр технического творчества ДН. Тени у Мопортенулна тиде робототехника селаште тиде, конечно, пеш трудоемки паша.
Сайда килышам проектлан окса полыш, Мари Элышты Рейси президентын грантшым налышы влак палы улат. Тыге Мари Тюр Ридерын Мари Тюр Тюням поч проектшы, вичшыты тижем тенгенар оксам налыш. Ридерын пашеенгжы влак Мари Тюрым чумрышы ик базым штат. Титлан экспедициеш республикаш гына огыл, а Раси мучка Мари влакын илмы верлашкы лектат. Тушта аралалт котшы тошты тюрым погат. Аштымы пашам шошым кугечылан утувар фестивальдыны мучашлат. Сенгышы влак оклаш Республикасы паллады парус клубын паруса Мариэл проектшы. Туды юнге Мариэл проектым убакшы шуям. Тудын участникшы влак парусник дэн икманяры маршрут почэшы инэртат. Тиде практика ончыкыжым элым аралышы влаклан флотышты службы вертымашты пайдалы леш. Гранд конкурсышты сенгышы молы проект влак аутизм чыран йоча влаклан шукышы чанда инвалидым ончышы ешлан яра юридически полышым пушаш улыт. Спорт туризмлан йоча-влакым кумлаңдат. Тидланат Роси президентын грантшы полша. Республикасы спорт ориентирование да туризм федерации туристская палатка, наш летний дом проектым илышышкы пурта. Тиде паша школышты тунемшы-влакым йоча-туризмлан кумлаңдаш полша. Палемдыман, кок тюжем латкандашым ши республикасы спорт туризм федерациялан лектышан лийын. Чемпионат Роси кубыкышты сеңеныт. Кодшы кечылашты гына студент-влак коклашты Роси чемпионатышты икымшы лийыныт. Алишыл жапышты Мариэл гыч спортсмен-влак Салихардышке Роси кубыкыш каят. Кызыт республикышты спорт туризм дене кум тюжем утла ӱдыр-рвезе кылым куча. Нунын ийготышт кандаше гыч латкандаше марте. Тиде спорт геодезий, карт да компас дене кылым кучышо-влак. Самырык-влакын политика спорт да туризм министерствын палдарымыжы дене вес ийын спортивный туризм регионын базовый спортшылан шотлалташ тӱҥалын кертеш. Весымат ешарыман. Спорт туризм дене кылым кучышо-влакын сеҥымашыштым спорт тоштерышт ончыктат. Тудым И. Полат-влак Кушемышты почаш палемдат. ПРВИ эпидемия шемеш. Роспотребнадзоры регион спилкажын данный жедена республикышты кум тыжем утла енглан ОРВИ диагнозым шынденат. Эпидемия кюкшы дечен кум процентлан гына шагалырак. Черланышы влак куклага чутларак ужашы жылатныл яш мартею ча влак. Черланышы влак шука улмылан кюра Оршанка, Волск, Казмодемянск, Оласы йочасадлашты кум группам карантинуш петренат. Санитаров врач влакам палдарым жедена грипп республикышты кызытеш уке. Кызыт республикшы тиде чер дечын вакцинация кая, тайсе кечылан кундемыштына шыды кумлы тыжым нары еңла прививкым ыштыма. Тиде план дечын коло вич процент нара. Иммунизация кампания умбакыжы шуйна.